akinan ku nos atletanan ku a kaba di bin for di Colombia, Medellin. Nos a kaba di presentá Aruba na un kompetensia hopi grandi, mas di 900 atleta en total, ongeveer un 38 klup den full Latinoamérika a bin partisipá. I un bes mas, nos muchanan a resaltá grandiosamente i mas orguyoso nos no por ta. Nos a bai ku 21 partisipante total. Tur nan a gana medaya den kategoria, nos a gana level 1 i level 2, promé lugá, komo team. Nos tin vários muchanan a sali promé lugá. Nos tin total 24 medaya di oro, 21 medaya di zilver i 13 medaya di bròns. I e kompetensia aki ta un kompetensia ku nan ta premia solamente 1, 2 i di 3 lugá. E ta signifiká hopi pa nos. Mi ta kere nos ta hopi dediká na loke nos ta hasi, nos tin un pashon grandi pa gymnastics, mirando ku gymnastics ta un deporte bo tin ku full kurpa. Dus nos ta sumamente kontentu ku loke ku ta muchanan ku ta bezig ku nos den nos klup i nos tin un impakto den nan bida, no? Dus den nan sociale omgeving, den nan desaroyo. I esei ta konta pa kualke otro tipo di deporte tambe, no? Dus nos semper ta enkurashá e oudernan ku ta bin ku nos pa nan either hasi gymnastics òf hasi any other sport, pasobra e ta hopi importante pa muchanan. Pa otro aña kaba e grupo aki mes, mayoria di muchanan tambe subi di nivel, ya ku nan a presentá un number hopi haltu. Pa mi, loke ta mas importante i mas ku mi ta super orguyoso ta ku nos tin oudernan. I semper mi tambe keda BCC, pasobra sin apoyo di oudernan, nos no por ta hasiendo esaki. Hopi biaha nos ta focus bera riba klup, nos ta focus bera riba mucha, pero sin esfuerso di trese e mucha konstantemente training, disiplina, tape mucha, esei pa nos ta mas importante. Aki nos tin tres kompetensia mas. Mañan, un di nos atletanan di Rhythmic Gymnastics ta biaha pa Venezuela representá Club Perla i Aruba, aunke e ta bai kai Venezuela, e ta bai representá nos den Kampeonato Nashonal di Venezuela pa kualifiká pa e Kampeonato Suramerikano. Despues di esei, nos tin Ariana Cruz di Rhythmic Gymnastics, ta preparando pa Kampeonato Suramerikano di Gimnasia Rítmika Adulto, na Colombia tambe, na Barranquilla. Despues di esei, nos tin un grupo mas di Artistic Gymnastics ku tambe un kompetensia, segun ta na Colombia. I despues di esei, nos tin un grupo di Rhythmic Gymnastics ku ta preparando pa representá Aruba pa promé biaha den un kategoria ku ta yama conjunto o group. Esei ta na Paraguay na final di novèmber. Tambe ta hopi importante pa remarká i informá ku nos coach ku ta hasiendo pa un par di aña kaba i ku nos un aña i mei kaba, un tremendo trabou. E un coach ku tin hopi hopi konosementu den mundu di gymnastics. E un persona ku ya aki na Aruba nan konosé kaba i nos ta super kontentu di ten'é akinan ku nos den Perla Gymnastics. I e muchanan ta loke ku ta mas importante den nos klup i mi ke geef aan ku ta un persona ku ta train e muchanan hopi bon, pero e muchanan ta sinti kontentu, nan ta sinti nan ta enjoy na mes ora nan ta ku nos i esei ta simplemente dor di e karakter bunita ku Jari Martini, ku e no tin favoritismo i e ta stima tur mucha igual. So.